Hah? Lah gabe lomo-lomo bo mangatur ahu roa. Ndang lomo-lomo, Inong. Adiam baba. Anakkon i ala do ipangabingabing ho. Nanggo anakkon so adong pangabingabing ho. Adiam ma nian goarta i, unang be sai lalap bapak ni si Magira, anak ni si Magira. Au na hinan hamil di luar nikah do. Mago ma songon na dialamimuna i, hualami langsung. Nia kopi muna, Inong. Inum-inum ma. Ai dia do rotina? Aku tahe, tutu lupa au. Ai so au be ni kopi on ate. So suda do kopi on ni satonga. Aha do maksud ni parmaenon nuaeng ate? Aku, Inong. Ai na saotik do ibaen ho gulana, so suda satonga. Aha do maksudmu dison? Mambaen aha do tu au? Na lomo do roham ndang inumon kopi on, so huboto. Na boti i do, Inong. Kan na minggu na lewat i kan nga laho hita tu rumah sakit. Hata ni dokter pe ndang boi be inong meminum kopi. Muse taringot tu gula i. Kan ingkon taon do, Inong, annon so tung naik gulamuna. Sai ma holan harga ni gula na naik, gula ni inong unang naik. Lah, lah gabe lomo-lomo bo mangatur ahu roa. Ndang lomo-lomo, Inong, kan mangihuthon anjuran dokter do. Daong, ndang olo au. Ingkon lengket do baenonmu kopi jala gok ingkon manis. Rotina pe ingkon na kue boluk i do. Ndang di au songon on roti. Ndang adong gula ni on. Ndang lomo rohangku mangallang, Inang. Molo boi padenggan jo sipanganonku asa sehat au, ndang ala ni gula. Ala na marsahit gula au nimmu, gabe songon on baenonmu tu au. Tingkos na idokmi. Tong do mangihuthon hata ni eda. Anakmu pe paroahon, sipanganon ni inong, siinumon ni inong, atur gulana. So tung annon naik muse, kan ninna do, Inong. Ah, ndang boto-boto lamot sadi ho. Ndang tong na idokmi tu au. Tahe. Ia tumagot do langsung dipasiding inang i tadi. Molo sai marganjang-ganjang annon tong do. Jadi ro masalah tu perbedaan. Nga songon na male iba, nida ma jo rotina on. Amang, nga so mardai rotina on. Nangkin hudokkon kue boluk do na tabo rotina on. So margula. Na mangan tahe. Na boha ma na parmaenkon. Mamereng iba. Holan na pasombu ma songon on. Kopi satonga. Roti so mardai. So suda do muse. Hansit situtu ate-atengku mamereng parmaen on. So ra adong pahompu sian jolona. Sian anakki. Kesal do huilala. So ra, ah, ndang huboto, ndang so dia taononku tu parmaen on. Ima kan? Tong do sai tusi ujung ni hata ni inong on. Ganup ari, ganup ari. Ingkon sai tusi ujungna. Holan i torus diungkit-ungkit. Na dirimpu inong on do huroha tong ndang hansit di ate-ate on. Molo sai songon i, marpanganju ma nian, asi ma nian rohana. Iba pe tong do lungun, ndang ra adong dakdanak di jolonami. Aduh, ndang tardok au na masa on. Hansit ni Tuhan. Nga boha do, Inong? Ndang habis kopimuna dope. Boha baenon pe habis on, ai so tabo kopi. Ba nga marjanji hami, tongkin na laohon nama. Ah, lomo-lomo ma sian inumonku be. Simpan ma i. Na boha do? Ndang adong di au kopi songon i. Kalau na hurang manis i do? Hurang, be ingkon manis do tong da. I do na so tabo. Ba molo marsogot inongku tijuri ma. Ah, babami, na loakon do ho. Tijuranmu panginumanku. Ai didok anakmuna tonggi ninna. Ijur ho asa aha do tonggi. Adiam baba. Marlawak do inong. Ah, tahe. Lama au jo tu joloan. Nimmu da. Asa ganjang umurmu inong. Marlawak do. Ingkon na taho do rasa tonggi ijur aku tes nai. Asa lam burju tu au. Anggur na buk mode. Emang ko tahe? Nunga. Ah, bikam. Kanasi. Gua pang tabune. Nang olo benok ko mangan i jabu ni bon non muse. Mangan hita muse bia paduahalihon. Oke. Cantik bia bia. Vera, cantik bia bia. Warna merah do hape kuku. Anu tacak taha ma muse di jabu ni bou de. Tetap baik de. Sama lungki-lungki ni kan. Kan? Beh. Olo nomor 2 do disi. Inang permain. Anakkon i ala do ipangabingabing ho. Nanggo anakkon so adong ipangabingabing ho. Andigan pe adong abingabingonmu. Mangalompa ho. Lompa ikan an tu dapur an. Sama kita. Ah, tapi nga male iba. Alah, mau biang ge. Na so jolo sigat inang on do haroa na di dapur an. Hape nga jolo sae nian au mangalompa so jolo on. Alai pe songon i tu dapur an ma jo au, na sai adong ungut-ungut nanon. Biar aku nian, Dik. Naeng tu dia ma ho? Naeng tu kantor kepala desa sudah. Marhua ita he? Alai mangurus kis ni uma i. Oh. Asa boi tauan minggu depan tu aha? Dapat kis ni uma i. Bahasa songon na harus aku. Songon bapak Oke, perasaanku. Boasa? Kan tardok au na masuk kurasa. Andigan ma nian goarta i unang be sai lalap bapak ni si Magira, bapak ni si Magira. Au boasa situtu au. Boa ma baenonta. Sonari gogo ni tangiang nama baenonta. Salinan ni Tuhan i tu hita. Ndang na so niulahon da ba na martangiang i bapak na Magira. Alai ndang tarpaima au be hurasa. Nga 8 taon. Magira. Sabar do hita. Tarsongon si Sara. Di tingki umurna 10 taon do asa liat halak ianakhon. Ima na margoar si Isak. Tarsongon i ma hita. Sabar do hita. Jala ingot ma hata ni Tuhan i. Jalo ma sai na lehononna do. Tuktuhi ma sai na bukaonna do na. Toe ma da Magira da, mambelu roham. Nung terlambat tu kantor kepala desa. Lam nung angka perangkat desa i. Oh, Magira. Tahe, hata ni bapak ni si Magira i. Ndang boi au sabar tarsongon si Sara i. 8 taon pe au na sai tarpaima. Nga tung hansit hian huhilala. Nga sai hona dior-dior au. Andigan pe asa boi dapot pasu-pasu sian Tuhan i. Asa anggiat nian dilehon poso-poso na laho sipagodang-godangonku. Tahe bagian. Bagian. Taho di da? Amuna. Ini da. Oh, borasna? Daong, alai na busuk godang. Oh, ya, Ma. Duduk cerita da. Kira-kira tu dia da. Oh, beda. Sekarang juga pada jam kan? Ini da. Amun saya tidur ya. Ida si botekmu ida. Songon na so hubuk hamu. I do, iala ompung hana i pe da. Ai holan na tu ompungna i do rohana. Ganup ari on do iala sian jabu. Mada tutu eda. Tabo hamu eda. Na baru dope dohonon hamu marrumah tangga. Alai nga intor ro basabasa ni Tuhan i tu hamu. Intor adong do dakdanak di hamu eda. Nang songon i tong simatuamuna kan. Burju do tong marparmaen. Ndang songon iba. Iboto eda ma. 8 taon ma tutu naung marrumah tangga hami. Ndang dope haroa tingkina dilehon Tuhan i dakdanak di hami. Sabar ma eda. Au pe eda, na uli tingki baru marrumah tangga, borat do tong. Iboto eda do tangkas, au na hinan hamil di luar nikah do. Jadi apala so poda roha ni inang simatuangku i ma tu au dohot tu ibotomuna. Alai basa do Tuhan i, nung lahir anakkonnami, gabe burju do inang simatuangku tu au. Alai gabe panolsolion do i sonari di hami, di au dohot di ibotomuna. Alana tung balga do kesalahannami na uju i. Ba semoga ma nian tu generasi muda sonari unang adong mangihuthon hami. Tahe da. Alai molo songon tu au sandiri do, na tumagon ma songon na dialamimuna i hualami langsung. Na tumagon ma hami laho tibu di luar nikah, asal ma gira adong posoposo di au. Hansit tu songon on hurasa eda. Ndang tartaon na hansit on. Dibege angka naposo annon eda, ndang denggan songon i. Sabar ma eda. Ate da. Ndang tarsabarhon au. Alai unang dokkon eda songon i. Adong annon angka naposo mambege. Ate da. Sabar ma eda. Oh, pala sai murhing eda ah. Gabe dohot iba aha. Oleh dari perasaan. Alai mardomu di tingki, mulak ma jo eda. Annon so tung reteng-reteng on annon inang simatuan. Mabiar iba so tung kabang annon piring terbang muse. Jadi, ise do na tutu parmaen, so ra taria. Nama ni so do nang di kamarna. Nunga 7 taon hape baju on hutuhor. Anggo roha nian, gira do adong posoposo situbuhononku laho mamangke baju on. Lungun nai Tuhan. Ndang na so huulahon, ndang na so hugogoi martangiang. Asa anggiat nian gira dilehon Ho posoposo di tongatonganami. Alai boasa ma Tuhan, ndang ra dipasahat Ho anak manang boru di tongatonganami Tuhan. Ndang tarulusi au Tuhan sude hata nang sungkunsungkun ni jolma tu au. Taringot andigan adong posoposo na laho sian bingabingongku. Ndang holan di au, ndang holan au sitaon na dokdok. Simatuangku, inongku di huta, nang sude tahe keluarga. Sihol situtu tarpaima di haroro ni gellengnami. Nunga tung malungun hian rohangku Tuhan. Marpangidoan au tu Ho. Ho do haporusanku Tuhan. Ho do na tu pangalualuanku. Ndang tu ise au mangalu Tuhan. Holan tu sasada Ho do Tuhan, Ho do silehon nasa na dibutuhon hami Tuhan. Porsea do au tu Ho. Dapot do tingkina, jala lehononmu do i anak manang boru pe taho i di tongatonganami. Porsea do au tu Ho Tuhan. Manang tahe. Nga uripu do au. Holan salangku na mardok ni roha. Alana so adong dilehon Tuhan i dakdanak di gellengkon dohot di parumaenhon na gabe boi pertanggungjawabanna dohot siparmudumuduonna tu joloan ni ari on. Hansit do hape dihilala ibana. Nangkin hubereng do ibana di kamar. Tangis do ibana. Maaf Tuhan, asi ma roham Tuhan. Pargogoi ma hami ale Tuhan. Pargogoi hami ale Tuhan. Lehon ma Tuhan hasorangan ni anak, hasorangan ni boru parumaen nami on dohot anak nami on ale Tuhan. Paherbang ma ale Tuhan tanganmu na badia lam mamasumasu nasida. Asa boi hami Tuhan gabe marlas ni roha tu ari na mangihut muse ale Tuhan nami. Asi ma roham di hami o Tuhan nami. Na Ho do tung pangalahongan nami ale Tuhan nami. Ndang adong haporusan nami ale Tuhan ia so Ho. Alani i o Tuhan, apuli ma roha nami. Asa tongtong hami di bagasan las ni roha. Unang ma Tuhan alani dosa nami na saleleng on na tangkang ahu ale Tuhan tu parumaenku. Hape mansai lungun situtu do Tuhan roha ni parumaenku on. Na so adong dakdanak ditiop ibana. Shalom. Shalom. Hupapoda ma si Sami no. Alo, muji nak satongkin nai. Oh, gitu? Asa unang tangis dope ibana nai. Asa satongkin nai do da. Olo, boi ma i annon, tabaen tu bagasan kamar samudung. Sama kata-kata hita muse. Olo. Tong baen ma jo, cok jo teh isi jo, asa minum hita. Oh. Tong hamu ma jo son da. Ni ma jo inong, huaha, huabing cucuk i, asa minum jo inong. Lama inang, lama. Nunga sian gareja hita nangkin ate. Jadi mangkatahatahi ma jo hita. Ahu mandok mauliate do ahu tu Tuhan i deba. Saonari mansai balga situtu do holong i tu Tuhan i tu hita. Jala saut do dibaen Tuhan i tu pangidoanta i. Dipasahat do tu hamu sada dakdanak posoposo, i ma si Ucok. Jadi nunga mansai las rohangku situtu. Jadi siganjang umur ma antong si Ucok on. Sai jolma na hasea i marsogot tu joloan ni ari on. I ma tutu, godang hian kesalahanku na saleleng on, alai na sai masingorngor di bagasan rohangku. Sampe sia taon ma hamu inang dohot anakkon naung marrumah tangga, ndang ra adong pahompu sian jolomu na gabe sipagodanggodangonta. I do ponjot ni rohangku. Jadi nang saonari nunga adong be diabing hamu. Mauliate ma di Tuhan i, molo adong pe kesalahan ni oma, ba maaphon hamu ma da inang da. Unang pola sai marsingorngor di rohamuna i sude, ate inang da. Sisimburimbur magodang ma i si Ucok i. I ma da tutu inong. Ala nunga adong do anakkonku. Anggiat ma tutu siganjang umur on nang songon i do inong. Asa tu dengganna hita tu joloan ni ari on. Olo amang. Na denggan ma i tutu hatami. Siganjang umur hita sude. Ahu sandiri pe mangaku sala da tu inong. Ra saleleng on sia taon ma tutu naung gabe parumaenmuna ahu. Sai ahu anggo ra pangkataion, pambaenan, pamerengan pe na sala tu inong. Alani i maafhon ma ahu inong. Asa anggiat nian tu joloan ni ari sai martamba las ni roha, pasupasu sian Tuhan i. Olo inang. I ma da tutu nga mangkatahatai hita na i pe ate. Inang dohot tu anakku. Ba, anggo dohot rohangku nian ingkon martangiang do hita. Asa songon na sonang roha ate. Tapasada martangiang hita. I ma tutu Tuhan, nunga dilehon Ho di hami si Ucok nami naung dipasahat Ho tu ianakkon nami. Mauliate ma di Ho ale Tuhan nami. Sai tambai ma ganjang ni umur di hami dohot di anakkonkon, tarlumobi pahompungkon. Gabe jolma na hasea ma tutu ba ompungku marsogot ale Tuhan. Asa na denggan-denggan hami, lehon ma di hami panjang ni umur. Alani olo Tuhannami, mandok mauliate ma hami tu Ho di bagasan tingki on. Amen.